Tinapalabas, iti panangipakita ni Sasha tiladawan da Jurin ken Elisa anapan nangan iti may sa restaurant saan manen anatagpala ni Chona tinagpungtot. Ili sumangpet ni Jurin iti balayda. Simken manen ti high blood na ket nagulaw ken naawanan iti puot. Gapu iti dayta, intaray dagita agama ni Chona iti ospital. Idi umawag ni Sasha ka ni Jurin, pinabasol na ti balasang, iti panlakahay blood manen ti inana. Gapu iti dayta, nagsakit tinakam ni Sasha iti baro. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy ti nobela anapauluan. Si iti barokong. Mabalin ka di amamuan no anya ti pampanunuta. Umuna, ti pan naka-ospital manan ni Chona. Taapay apan panunutam dayta. Ti apo ko yo ti makagapo. No apay ana atake manan ni Chona. Anya? Wan tatang. Anak, awan basol ni Elisa. Awan mo tinataramid na awan eh. Wan agam. Saan mo ko maapanagsinan sa sitwasyon? Tapno saan ka nga agparikaw? Sa dino nga tati kwarto ngayon ni Chona. Nakapuot nga dan. Dominic. Oh, hindi Victor. Oh, imbag ta nagkita ta dito labi. Ayan ni Chona. Adapay lang iti ICU. Aniya? Naka-ICU ni Chona? Itay lang ti panangyakad na kenkwana. Tangimato manin ti BP na. Nakapuot ka din? Saan pa'y nga rod? No kasta? Nakarot pa nakaatake na? Wan nga rod. No apay ngamin na di na matered ti bagi ng agpungton. Dito nga rod ti pilawag kenkwana. Ni Jorin. Ayan na. Adday ti chapel ti hospital. Agkarkararag. Sapay la ko ma. Taawan ng dakdakas ang mapasamak kini Chona. Hello, Dominic. Griselda, adag dito ospital nga yan ni Chona. Anya, kat, kumusta nga rodan ni Chona? Di ba'y nagsubli ti pot na? Anya, Diyos ko, tidakas no, saan nan amalasa ti panaka-high blood na. Mas tao ka talaga king Griselda. Kasla si kapay ti madanagan nunay. Kasla di mon malagip tinapalabas. Dominic. Tinapungtot na ti panagkuyog da Jorin kan ti anak mo. Iso nga'y magbagak ka ni Elisa. Asaan ton ang makikuy-kuyog ka ni Jorin? Amom, Griselda. Awan dakas na nagkuyog da. Awan mo dakas nga raramitan da. Awan nga agpaiso. Isuntuman ang tipag-high-bloodan ni Chona. Oo, basol na mutlaan. Day talaan, no. Kakaasin tumanan ti anak ko no agimbag ni Chona. Anya nga tanong kay pailang agbakasyon. Ah? Ibaon na kami, Jay Cebu? Tapno, ma'am, amo mo ti anak mo dagiti kakabagyan ti amana. Ah, ay, kwa. Awan umdas akwartami. Tapno agbakasyon kami. O di pa utangan kayo? Anya? Oh,
Ada ka di ba sa bali arason? Tapno pagkidkidam ti pagbaga ka pa nagbakasyon nyo nga gina? Adda Dominic, ni Tatang. Tapay. Kasla, maliawak nga umadayo. Gaputala kayan. Kan narigat no agmay-maysa. Jorin, iho. Kumusta matan ti pandakikapyam ka ni Shasha? Pinadas kong inawagan ni tay, Dad. Ngam sana sumungsongbat. Dahil ti pagkunaam, nasakit lat ta tinakam na kan ka. Anya nga rin ti aramidak, Dad. Anya nga tano, inkadanunan iti mansyon ta, iho. Anya, jak kayat, Dad. Oh, tapay. No danunak iji mansyon da. Katkasla nagdagsan unay tinakabasulak kinkwana. Wanangam kasano nga rod nga agkapya kayo no di mo mat kaya ti umasidrag ken kwana. Addan to latal daw nga ginasidag kami, Dad. Isunton ti idadawat ko iti pasensya. Ala. Sika nga rod ti makaammo, iho. Sapay la kumata iti mabiit kat agkapya kayton. Elisa, delikado kanugayam ti kasasaad ni Chona. Apay, nanang. Anyat ka sa saad na. Anpay kano anak kariing. Diyos ko. Gapoy ti dayta na pasamag. Ang mga nuguraan na to ni Uncle Victor. Sapay la kuma, tamalasat na batlaang. Iti dayta na ibagayo. Maputputangak, nanang. Tanya ko mati kabutang mo. Gaputa siya ti may sa ama kagapo. No apay ana high blood ni Ma'am Chona. Anak, Nanang. Anya nga tanuin tapay lang agbakasyon nga agpay so Cebu. saan ta nga umadayo, anak? Wanang. Nanang, mabutputang ako. Awan ti rumbang nga pagbutngam. Tawan dakas nga inaramid mo. Mayat kay lakuman ama pantay Cebu. Di, mamam mo kumamat dagiti kakabagyak. Anya? Kunayo at ang lodang agakabsat day di tatang. Kahit ko kumamat amam mo ida, nanang. Saan pa'y nga ita ti umno a panawan? Tapno maamamom ida. Wanang, inton ka ano? Day ta ti Jack maibaga, Elisa. Hello, Elisa. Jurin, agpaiso ka di tinadamag ko. Nga anya. Adi pala nakariing ni mamim. Uwan, Elisa. Kasano nga rudan? Kunamot kit di doktor. Asaan kami unay nga agdandanag? Pagandanagan Jurin. Sapay lang kumatawan da kasama-samag kan kuana. Day tati kanayon kong ikarkararag. Amom, gapoy tinapasamag kini mamim. Kanayon ako ngagdandanak ipapan kan kuana. Awan tirong ba nga pagdanaga, Melissa? Tawan mo't basol mo. Wanang, siyakti may saan nag-high bloodan na. Saan mo pabasulon ti bagim?
Isu nga di ka nagdanag, Elisa. Jurin, ang dagamat gayam ditoy. Itay payasap-sapulan ka. Imawag nga min ni Elisa, Dad. Isu ari mo arak. Oh, anya timbagan. Madandanagan. Gapo iti ng pasamak ni Mami. Apay kumaamadan-danagan. Gapo ta isu ka no ti may sa ama kagapo. No apay anahay blood manan ni Mami. Anya. Kunana pa idi na minsan na nagsarita kami. Adi nanton kaya ti makikuyog kanyak. Awan basol na. Isu nga ibagamken kwa na asaan ang mabutbuteng. Isu matikunak, Dad. Kaslasaan nga agmamaw ti panagdandanag na. Ala iho bay ang kakasaritat to. No, sige umay ka. Mapantay ti ayan ni Mami. Dad, naikat mo't gaya mong dagiti daddo mga aparatos anak kaikapot kini Mami. Wen, tay stable kanumot ti kasasaad na. Nasaya at no kasta, Dad. No bilang agriing, papalin arumwarton iho. Oh, agar-arang ang iho. Makapuotsan. Nasaya at no kasta, Dad. Ani, kumusta ti mariklik na? Ha, kinita na ta sa nagkidamanan, Dad. Panagkunak, magapsot pa ang iho. Amang ano dinak pa ilang kahit ang makita ni Mami, Dad. Oh, apen ako nam ti kasta. Gapot ta siyak ti makagapo, iti panaghay blood na. Iso nasaya-saya at nurumwarak pa ilang, Dad. Awan Da kayo pa ilang timang bantay, Dad. Tabarang na makasari tayo. Jurin, apay nga da ka di tirwar. Kumusta ni Mami? Nakapuot mo't itayin ang kal. Naturong mo't lang. Iso nga ari mo arak biit. Apay nga rodari mo ka. Kuma, makita na ka adagos na makapuot. Amang ano dinak pa ilang amin kaya't amakita ang kal. Anya? Gapo ta siyak ti makagapo. No apay anagay blood manan ni Mami. No apay kat ngamin nakagura na launay ti panagkuyog-yok ni Elisa. Gapotad at da pabor kini siya, Uncle. Panagkita kat na singpot mat ni Elisa. Ngam, ni siya. Pudnot ako na ayo, Uncle. Iso akay kayat ko apagayam ni Elisa, ngam ni siya. Pagayam ka dila ang ti pangibil bilangam kay ni Elisa? Uncle. Panagkitak na pimpintas pa nga dayo ni Elisa at mas simple. Sana kas kinisya akas taon ay dimikap na. Well, Uncle. Nasingpat ni Elisa. Napintas. Kankas na kunakon na Iso anagasat ti baro ang makasukdal iti ayat na. Pudnot ako na ayo, Uncle. Apay nga rod, pagayam laing ti pangibilbilangam kang kuana. Kuha, Uncle. Saan mo ka di ngay ayatan ni Elisa?
taatsak may waksi ti panunot ko ni Jorin. Wano, siyak nga tamot ti pampanunutan na. Tiloko. Kanayon nakit din amat-matmatan idi nagkuyog kami. Nakapimpintasak ka, no? Agpaiso nga ta? Sa bagay, oray siyakat. Nagwapo ti panakitag kan kwa na. Agpaiso nga tati ko, nana. Nga, addan kurso nata na. Nga, asino nga tatay siya, babae? Nanyala di tanti mapampanunot ko. Rabiin, maturo kakit din. Jonah, agreeing ka kumaan. Tapno maalay-ayan matan ti panagdandanag mi. Oh, makapuot sana. Oh, Jonah. Victor. Oh, agyaman at Diyos ko. Tanakariing, kan nagsarita kamatlayangan. Nakapsota. Nakarkaro itati ka sa saad mo ngam idiin mo na. Ayan, jay anak ta. Hani, lipatim ko man ti panagulbod di anak ta. Tap na lumag-antirit nam. Sa dino ti ayan na. Aday tiruar. Amangan ka no di mo pailangan kayat na makita. Kaya't ko kasarita. Alabay am tayo bakto. Ngam saan ka kuman nga agpungpungtot. Sige. Kontrolik dirit na. Tadyak pa'y kaya't ti matay. Nasaya at nukasta. Saan ka di pa'y ngay may ni Siyasya? Saan pa'y? Tanasaktan ni Jorin dirik nana. Anya tinaramid ni Jorin kini Siyasya. Pabasulan na. Nga isuti makagapuno apay anagbalin ka akastoy. Ti anak mo. Kunagmatkan ka. Kontrolam ti agpungtot. Okay nga may napabasulin na ni Siyasya. Gaputan o saan kumana gipulong. Saan kumana pasamak kan katikastoy. Aya ba kasarita kitinalapat. Wala. Ayabak tagsarita kayo. Jorin, idadim. Agturong dito eh. Dominic, amda ka matgayam. Juan, nagdamag aklang no niya di ka sa ni Jonah. Nakapuutan. Nakasaritak pa yan. Agpaiso, Dad. Wan iho. Kuna ni mamim, kaya't nakakasarita. Anya, Isuari mo arhak, itikas ta umay kaayaban. intay nga rodo ni Tayana, Dad. Uncle Dominic. Sige. Dakay latan ti maban. Panawang kayo pa eh. Turin, kaya't nakakano akasarita ni mamim. Anya, Sige, inkaniti ayan na iho. kasla maamakak amapan nga agmay sa Dad.
kumaama-amak ka. Mapan kan iho, ang mga numatagtaganan ni mamim ang mangururay kan ka. Diyos ko. Sapay la ko ma. Tama pa kawan nakmat ni mami. Iti pa nang ulbod ko kingkwana. Nakatalikod. Asit gakon. Mami. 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 Kumusta kayon? Ha? Apay ang nagsakit ti ikikita yung kanyak, mami. Ag high blood kayo sa manan. Nurse! Nurse! Ni mami, umayuman kitaan! Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di yuliwayan na dinggan ti tuloy ti nobela ang napauluan. Si iti barok